Avşamınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalı büün studiyanın dışında programasını yazêr. Bulunêrız Kişinövda, Moldova Devleti Gagauzlar Birlii topluluunda. Büün lafedecez Moldova Devleti Gagauzlar Birliin öndercisinin hak uurunda doktorlan Nikolay Terziylän. Lafedecez gagauzlar için, büünkü durum için hem üürenecez bu geniş görgülü adamın bakışını türlü olaylara. Kalınız bizimnän birliktä. Nikolay Petroviç, zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayırlı olsun. Saa olun, ani kabledersiniz büün bizi musaafirliktä. Büük havezlän sizä geldik. Hoş geldiniz, bän söleerim. Nikolay Petroviç, bu görevdä, Moldova Devleti Gagauzlar Birliin öndercisi, artık 18 yıl bulunêrsınız bu görevdä. Yıllar geçtikçä, elbetki, diişiler olaylar da, diişiler durum da, diişiler bakışlar da. Büünkü gündä bu birlik ne türlü kendi işini götürer? Söleyiniz. 20 yıl geeri, nasıl 18 yıl geeri bizdä başka türlü biz bakêrdık, bu çok işlerä başka türlü bakêrdık. Hem dä burada da bizdä, Kişinövda, bizdä çok insan, ani ozaman biz kurduk bu Gagauz derneeni. Ozaman bän sölediydim, söleyim, ani ozaman hem bizim akademiklär bana, biz hepsimiz topluştuk da kurduk bu Gagauz derneeni. Ozaman birazçık taa kolaydı bana geler işlär, kolaydı, taa çoyu bizi annêêrdı. Annêêrdı deyni, bizim devlet, Moldova devleti kurulduydu diil, o da diil çoktan, o da büüyärdi. Şindi o biraz taa zor deyni, kimsey düşüner, ani onnar büüdülär ölä, ani büük oldular, ani var nicä yardım etmää öbürlerinä, ama onnara birazçık koymaa, gitmesinnär ileri. O deyni, ozaman da 18-20 yıl geeri taa çok bizä yardım edärdi hem Evropada. Şindi söleerlär, ani te ölä Evropa bölä, Evropa ölä. Ama OBSE, ama ozaman Sovet Evropı, onnar yardım edärdilär bizä. Deyni, onnar savaşêrdılar olsun hepsicii burada Moldovada, nasıl onnarda. Biz, nasıl söleerlär, ну, rusça, мы пользовались этим, что они имеют вот такие намерения помочь нам, чтобы мы сформировались. Да, потом ситуация немножко изменилась. Şindi bän söleerim, açan bu Evropanın insannarına deerim, neçin siz ozaman başka türlü bakêrdınız bizä, şindi bakêrsınız başka türlü. Ama bän söleerim, diil salt ani gagauzlara, ukrainnara da burada, ani bizdä yaşêêrlar, ruslara da, bulgarlara da deerim, neçin şindi yardım etmeersiniz, biz girelim bu молдавский обществоya. Şindi ölä situaţiya oldu, ani biz söleeriz, ne parlamenttä, biz ne kadar savaştık, ani olsun parlamenttä bizdä kvota. Biz daje 2 yıl geeri yazdık, bir gagauzlar, bän koydum imza, Ukraina, hem украинский derneği, hem dä bulgarskiy, ani hadi yapacez, ani parlamenttä bizdä olsun nasıl Rumıniyada. Biz же isteeriz Evropaya. A onnarda, Rumıniyada var kvota. Herbir millet için, herbir halk için. Herbir, da, madyarlar için, ukrain için, staroverlär için, russkiylär için, onnarda var. Neçin biz yapmêêrız ölä? Ha, bizä söleerlär, bizdä başka ölä partiyalar. Partiya beki var orada gagauz, ama onnar partiyanın interesi koyulêr ilk plana. Ama te bizdä parlamenttä dä lafettik onu, o işleyici komissiyalarda, ama istämeer bizim devlet, bilmeerim neçin. Bilmeerim neçin. Biz söleeriz, susmêêrız. Genä Evropanın, bu, ani burada var Kişinövda OBSE, Совет Европы. Büün avşamneyin bän buluşêrım представителями Совета Европы, встречаемся в Совете по равенству, так как я ещё по совместительству эксперт по правам национальных меньшинств. Вот, и мы будем опять говорить про это. Мы будем говорить о том, что вот, чтобы больше было взаимодействия между правящим партией или классом, как мы угодно будем говорить, мы не отстаивании прав вот narodov, которые проживают у нас в Республике Молдова. Umudu kaybetmeersiniz, ani Biz umudu kaybetmeeriz. Deyni yok nicä susmaa. Da, ona söleerlär, ani şindi вот cenk Ukraynada, nu, cenklär bizdä bitmeer. Ölä, yani, o bitsinnär. O bitsinnär, ama bitmeer. A yaşamaa lääzım bizdä burada, Moldovada yapmaa ölä yaşamayı. Ama biz şindi söleeriz onnara. Bizdä, biz bakêrız deyim, ani bizdä, bizim devlettä mononaţionalnoe rukovodstvo. Neredä bizdä var, ani olsun bir ukrainец, bir bulgar, gagauz, hepsi yok onnar. Biz isteeriz olsun ölä bizim devlettä, ani hepsi olsun bir nestedä. Diil lääzım o bizä, biz o bir tarafta, o moldovannar ili rumunnar öbür tarafta. Biz bu toprakta yaşêêrız diil bir 10 yıl. Bizdä lääzım olsun hepsi, nu, beki hepsi olmayacek, ama lääzım savaşmaa olsun, ani bizdä olmasın, bizdä dä ölä problema. Lääzım, bän düşünerim, ani var nicä ölä yapmaa. Deyni bizim küçük devlet. Bizdä var nicä annaşmaa. Ama ölä şindi, ani açan söleerlär dialog, это, bän başlêêrım birazçık gülmää. Deyni annêêrım, ani это monolog, к сожалению. Yok dialog şindi. Var monolog. Büü, küçüü. Ama nasıl siz sölediniz, biz savaşêrız, lafederiz, susmêêrız, söleeriz, bakêrız, nasıl bizim kanunnar söleer. Biz istämeeriz bişey çok. Biz isteeriz to, ne var bizim kanunnarda. Saa olun. Taa bir sıra söleyecäm. 18 yıl nicä kuruldu bu Moldova Devleti Gagauzlar Birlii, nicä siz deersiniz, gagauzların derinä. Herbir taraftan soruşları çözmää çalışêrsınız. Kultura uurundan, dil uurundan, soţial soruşlar, elbetki, politika soruşları için kendiniz sözü açtınız. Belli ki, ani sizä deyni bu önemli gerçektän. Çünkü isteersiniz, gagauzların hakları korunsun hem kullanılsın. Şindi bu, ani sıraladım: dil, kultura, politika. Angı soruşları siz ilk uura koyêrsınız? Osaydı onnar bir türlü mü ilerlesinnär lääzım? Bu işi yapmaa deyni ne türlü kuvet koyêrsınız? Bän düşünerim, ani yok nicä şindi, nasıl söleerlär bizä, siz alınız kulturayı, dili, başka işleri brakınız. Yok nicä ölä. Bizä kompleksi lääzım, hepsicini deyni ölä yaşamak. Yok nicä büün sölemää, ani bän içecäm salt su, yarın içmeyecäm su. İçecez yarın da su. Hem dä bizä lääzım dil dä olsun, bizim dilimiz, gagauz dilimiz. Biz lääzım kulturayı da burada, biz lääzım, nasıl söledim bän taa birazçık ileri, biz isteeriz, biz dä olmaa parlamenttä, biz isteeriz, biz dä olmaa pravitelstvoda, biz isteeriz, televideniye bizim burada Kişinövda koysunnar, diil 6-da sabaalän gagauz programasını koysunnar, başka, bu saatlar, neredän insannar bakêrlar. Ölä, o yok nicä, bän istämeerim olsun salt dil, salt kultura. Yok nicä ölä olsun. Yok nicä ölä olsun. Yaşamak ölä kompleksnıy, ani o da ölä olmayacek. Biz burada ilkindä taa koyduydık, ani ilkin biz koyduydık ölä, ani gagauzları burada Kişinövda, ozaman yaşêêrdı 8000, ölä приблизительно gagauz. Toplamaa, lafetmää, kim isteer, hepsi diil, kimsey isteer bu cuvaplarlan, onnar deerlär, bän görerim televizorda, ne bana lääzım toplanmaa, hem dä, no, biz ilkin toplanêrdık Gagauzski biblioteka, Çakırın adına, Rışkanovkada, burada Kişinövda. Çok yıl, şindi orada toplanêrız, şindi orada toplanêrız. Açan var kimä, kim isteer, gagauzlar bizim burada, ani yaşêêrlar, sölemää bişey, bişey. Yani ilk yazmış bir kiyat, isteer prezentaţiya yapmaa, beki isteer, ne, orada aç diil biz, ama biz поддержать ettik gagauz dili uşaklar için. Kursları. Kursları. Kursları da. O pek zor işlär. Diil kolay burada. Bizdä, bän hep söleerim, ani bizdä diil nasıl ukrainnarda, diil nasıl bulgarlarda. Onnarda var ambasada. Var kim yardım etsin onnar burada, Kişinövda. Bizdä yok ambasada. Bizdä ne kadar savaşêr, ne kadar var onun küvedi, yardım eder Komrat, ama diil pek etişer bu yardım bizä burada Kişinövda. Bän söleerdim, ani biz isteerdik yapmaa ölä dernek, ani olsun diil salt Kişinövda. Bizdä var başka, ani girmedilär küülär avtonomiya, var orada gagauzlar. Kim onnarlan orada çalışêr, işleer? Kimnän, kim lafeder bizim o gagauzlarlan? Moldova da genç bir devlet, elbetki. Gagauziya da genç bir avtonomiya. Birliktä ilerlemää savaşêrız, çalışêrız. İş ilerleer, dialog bekim kurulacek. Yok, nasıl deyelim, ani o heptän yok. O var. Ama gagauzların Moldova topluluuna, Moldova halkına integraţiyasını ne türlü görersiniz? Bän çoktan söledim ki, benim, nasıl bän görerim, bän söledim, bendä vardı ölä, nasıl, laflar, ani üç pilon. Bizim Gagauziya lääzım gitsin, koysun üç pilon. O ekonomika, o dili, kulturası, hem dä bizim kilisi. Te bu, onnar lääzım er gün bu işlärlän lääzım diil, ani geler açan seçimnär, açan Kişinöv birazcık verer birazcık problem koyêr. Lääzım er gün bu işlärlän mesletmää. Bendä vardı programa, vardı plan, bu üç pilon nasıl, nesä. Bän savaşêrdım ekonomika deyim, bizdä var ispolkom, var nesä, ama bu iki, taa kultura hem dil hem dä nesä. Bendä vardı plan taa ileri, ama bän baktım, gördüm, ani pek bizim, açan söleerlär, ani taa siz şindi söleersiniz, ani salt Kişinöv sizä yapêr problema. Bän diil, bän orada yazdım, ne problema Kişinöv yapêr, ama ne problem biz kendimiz yapêrız. İli biz yapmêêrız bişey, o problemalar kendilär gelerlär. Nu, bişey yok nicä sölemää, ani yapmêêrız. Yapêrız. Bän çoktan sölediydim, ani lääzım, nasıl var nicä dili ilerletmää bizdä. 10 yıl geeri bän söledim. Hadi biz şindi yapacez ölä, ani bizdä üç dil Gagauziyada. Hadi yapacez, rus dili olsun 50 proţent. 50. Bän demeerim, ani rus dili olmasın. Ama öbürü o lääzım biz yapalım, olsun gagauz dili, hem moldovan ili rumun dili, nasıl kim söleer. Deyni, biz büün görmeeriz, bizim uşaklar çalışsınnar burada ministerstvolarda. Yok bizdä, deyni söleerlär, siz bilmeersiniz rumun dilini. Abi, açan lääzımdı çoktan bu işlärlän, bu işleri çözmää. Olmayacaydı ölä. İntegraţiya olacaydı bizim Moldovada. Bän söleyim, diil ani salt bizim Komratta yapmadılar bişey. Burada da yapmadılar. Bän söleyim çoktan, ani rumun dilini hem dä gagauz dilini lääzımdı olsun государственная программа, devlet programması lääzımdı olsun. Bitki yıllar bu durum biraz diişiler. Bileriz, ani Moldovanın üülen tarafında rumun dilini başladılar üürenmää çoyu. Hem dä geçennerdä gagauz dilini ilerletmäk için programa hükümet, diil hükümet uurunda, ama ministerlik uurunda kabledildi. Bu haberlär sizi sevindirdilär mi? Sevindirdilär, ama bän birazçık kalayım, ani söledim bän, радикально birazçık. Deyni bän alayım ki, nasıl bän kendim. Bän, ну, года четыре назад я подал свои CV, документы на участие в конкурсе судьи Конституционного суда. Я имел на это, ну, имел право. Да, и квалификацию, всё. И вот я владею разговорным государственным языком. Но я когда посмотрел, которые носители языка, которые обучение прошли на этом языке, а я его изучал на курсах. Конечно, я не выдерживаю конкуренции с этими людьми, поэтому я немножко более радикально к этому подхожу. Мы должны развиваться и делать так, чтобы наши дети вот здесь, в Кишинёве, могли конкурировать при конкурсах на занятие определённых должностей. В 90-х годах другая ситуация была. Сейчас она развилась по-другому. И мы должны развиваться вместе с этой ситуацией. Мы не можем остаться в 90-х годах. А по многим вопросам мы отстали. Ну, я никого не обвиняю, но мы должны принять меры. Вот будут выборы у нас в Народное собрание, возможно, будут и башканские. Я считаю, что одним из первых вопросов это реорганизация тоже наших взглядов на развитие нашего региона, нашей родной автономии. Без этого мы будем потихонечку скатываться в никуда. Ama siz esap alêrsınız, ani gagauzların bakışı diişiler, devlet dili tarafına bakışı diişiler, annêêrlar, ani onu bilmää lääzım. İntegraţiyamız olsun deyni, konkurenţiya olsun deyni, iş bulmaa deyni kolay olsun. Bu bakışlar taa diişileceklär mi sizin? Bän düşünerim, ani insannar annêêrlar, ani lääzım bişey yapmaa, ama bilmeer hepsi, ne lääzım yapmaa. Tabii, onu da söleyim, ani te bu deputatlar şindi açan olaceklar, eni deputatlar, hem dä ispolkom olacek, onnar lääzım otursunnar, onnar lääzım otursunnar, yapsınnar programayı, nasıl çıkmaa bu situaţiyadan. Yapmarsaydılar onnar, bekleyecez biz çok, ani, aha, insan söleyecek, hadi lääzım rumun dilini, hadi lääzım gagauz dilini dä üürenmää. Нет, biz diil lääzım beklemää. Bizim te bu elita, nasıl bän söleyim, управленческая элита lääzım sölesin kendi lafını. Hem dä bän söleyim, diil salt управленческая элита lääzım, вот te bu учителя, diil же salt var, ani управленческая элита, а вот, onnar da lääzım sölesinnär, onnar da lääzım baksınnar, nasıl şindi bizdä yaşamak bu devlettä. Biz lääzım bu devlettä yaşayalım. Biraz öncä, Nikolay Petroviç, sölediniz, ani Kişinövda da var kabaat, ama gagauzlarda da var kabaat bu durumda. Geçelim politika durumuna genä. Seçimnärlän baalı durum, ani Halk Topluşu seçimneri, datası hep taa diil belli, nezaman onnar geçirileceklär. Türlü soruşlar hep taa çözülmedilär. Gagauzlar bu kabaatı annêêrlar mı acaba? Hem onu, bu durumu çözmää deyni ne lääzım yapılsın? Bän bakêrım, nasıl 2013-cü yılda, açan yaptıydılar bu, nasıl söleerlär, совместная парламентская комиссия. Bän o ilk komissiyada eksperttim. Biz yaptıydık ozaman analiz, ne yapıldı, ne lääzım yapmaa. Ani gagauzların kanununa olsun, işlesinnär, işlesinnär, işlesinnär. Bän ozaman, bän baktıydım, 75 proţent var nicä orada Komratta yapmaa. 20-25 lääzım Kişinövlan bilä. Ama orada da bir şey yapılmêêrdı. Тем более burada da yapılmêêrdı. Deyni burada. Ozaman biz topladıydık reţenziyalar bu ministerstvolardan, dokuz ministerstvo ozaman vardı. Bir ministerstvo, одно министерство сказало вот пользу гагаузской автономии. Все остальные говорили, что гагаузская автономия должна без оглядки подчиняться центральным законам. Мы тогда это констатировали и говорили, что надо работать как с этим населением, так и с гагаузским населением, в том числе нашим управленческим классом. Потому что мы вот этот закон о Гагауз Ери, мы его держим как вот иконку, а мы с ним должны работать над внедрением этого закона о Гагауз Ери. Я тогда предлагал, чтобы была, ну, группа, что ли, в исполкоме, которая была бы ответственна за внедрение этого закона. Ну, увы, ситуация, biz nasıl göreriz, açan yapılmadı bir şey. Şindi ölä geldi vakıtlar, ani bu hepsicii toplandı. Yok nicä salt gagauz kanununda yapmaa. Ufar, 30 yıl biz yapêrdık o işleri. Yapmadı 30 yıl salt Gagauziya bu seçimneri. Hepsimiz barabar yapêrdık Kişinövda. Şindi lääzım o braksınnar, Kişinöv lääzım braksın, geçsin seçimnär. Sora var nicä lääzım oturmaa, i bän nasıl söledim, bakmaa, nasıl gidecek ileri bizim Gagauziya, i istä-istämä çıkacez Kişinöva, i lafedecez, nasıl taa ileri yaşayacez. A şindi lääzım çıkmaa bu situaţiyadan bölä, bän ölä. Saa olunuz. Vakıdımız azalêr. Taa var soruşlarım, elbetki. Nikolay Petroviç, 2026-cı yıl henüz başladı. Gagauzların dernää, elbetki, kendi iş planını kurdu. Bu yıl ne türlü işinizi götüreceniz, ne türlü olaylarda pay alacenız, hem dä bu önemli soruşları, angılarını biz sizinnän sıraladık, seçimnärlän baalı, politika baalantıları, Komrat, Kişinöv, onnarı çözmäk için ne koydunuz neetinizä yapmaa, ki olmaa nicä bir köprü Gagauziyanın hem ofiţial Kişinövun aralarında? Biz savaşêrız, ne sölediniz siz, bir şey yapmaa. Biz burada vardık, lafettik, konuştuk bu insannarlan, ani 90-cı yılda burada parlamentta Kişinövda onnar yardım ettilär olsun bizim gagauz avtonomiyamız. Biz lafettik, ani açan официальный Kişinöv, официальный Komrat savaşêr da, beki savaşêr, beki savaşmêêr da, yok rezultat, hadi biz savaşacez sölemää, nasıl lääzım bu problemi şindi nestetmää, ani yapmaa bu seçimneri. İ biz toplandık. Şindi tä, ozan da Komratta toplandıydık. Burada biz lafederiz konferenţiyalarda yuristlärlän, tabii şindi cumertesi günü toplanêrız. Genä Общество юристов Республики Молдова. Bän dä orada kendi lafım var, bän söleyecäm. Orada da bu, nasıl bän görerim, biz göreriz, lääzım şindi geçsin seçimnär. Biz durmêêrız bir, bizim insannar var, ani toplanêrlar, nu, bizdä var Агентство межэтнических отношений. Orada biz buluşêrız bu Evropanın insannarlan, te büün buluşêrız Evropanın insannarlan Совете по равенству, onnara da söleeriz, nasıl biz göreriz problema yapmaa, olmasın problema Kişinöv, Komrat, söleeriz onnara, hadi siz dä söleyiniz, bizim tarafımızda olunuz, deyni biz istämeeriz bişey plüs. Biz isteeriz olsun salt kanun, gagauz kanunu. Нету обращения Центральной избирательной комиссии Кишинёва, Молдовы, в Конституционный суд. Значит, закон о Гагаузии, он в действии, значит, надо проводить выборы в соответствии с законом о Гагаузии. И мы это здесь, наши активисты об этом говорят на разных площадках, где, конечно, нас приглашают. Не всегда это нравится слышать некоторым нашим оппонентам. Zorluklar için, problemalar için sizinnän lafettik. Çünkü onnarı bir taraftan yok nasıl geçelim, dürterlär canımızı, hem onnarı çözmäk için çalışêr çok insan. Ama en önemli hem en pozitiv moment, elbetki, o, ani sıradan insannar, vatandaşlar, moldovan mı, gagauz mu, bulgar mı, ukrain mi, rus mu, taa çok-çok halklar var burada Moldovada. Onnar hepsi birliktä hem dostlukta yaşêêrlar, annaşêrlar biri-birinnän. Bu da önemli bir örnek. Ne kadar sıkı bu baalantılar sizin bakışınıza görä? Siz burada Kişinövda bulunarak, bu kadar çok halkın arasında bulunarak neyi gözledersiniz? Hem ne demää isteersiniz Moldovanın hepsi vatandaşlarına? Bän söleyim, bän söledim, ani biz toplanêrız bu Агентство межэтнических отношений. Orada bizdä herbir narod, ani burada bizdä Moldovada yaşêêr, kendi dernii var, biz toplanêrız, lafederiz. Bän görmedim kimseydän sölesin, ani lääzım bunu koymaa bir tarafa, öbürünü bir tarafa. Hepsi söleer, ani biz burada çoktan yaşêêrız. Bizdä spetsifika var, nasıl bizim dädular yaşadılar, burada yoktu bizdä cenk. Biz lääzım taa ileri dä ölä yaşayalım, bulalım yol, ani olmasın bizdä konflikt, olmasın nasıl problem. Bän bu taraf için pek savaşêrım bän dä yapmaa bu işleri, ani bizdä burada, deyni, bän açan söleyim, deyim, bizdä orada Gagauziyada gagauzlar, bulgarlar, moldovannar, hiç sormêêrız biz, sän büün kimsin? Biz göreriz, ani insan, adam, biz ölä, nasıl taa ileri yaşadık, bizdä ölä kaldı, deyim. Burada benim kollegalarım da ölä söleerlär. Deyni, ölä dä lääzım olsun. Bän isteerim ölä olsun, taa ileri bizdä olmasın. Olmasın cenk, olsun bizdä ölä devlet, ani biz hepsimiz, nu, bakêrız biri-birimizä açık gözlerimizlän, улыбались, смеялись и вместе строили нашу Республику Молдова, нашу Гагаузию. Koy bölä dä olsun. Nikolay Petroviç, saa olunuz bu intervyu için. Büük meraklan sizi sesledim. Saa olunuz siz dä, saygılı siiredicilerimiz, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalınız GRT kanalınnan hem saalıcaklan.